Хакасиядағы сервис паза технологиялар колледжінде уғаа чапсых фестиваль-марығ иртті. Аның араласчылары, ікінҷі курстаң студенттері, аймах чоннарнаң ас-тамаан пос тимнеп, чарғыҷылар хайиина сығарғаннар. Мындағ пастағы фестивальні колледж устағҷызы Ирина Грязнова мынаңар пик орных парар тіп улуғ ізеніснең асхан. Ӱгредіг пірігізі ас-тамах тимнеҷең устарны сығарча. Пу оол-хыстар пір чыл пазынаң холға диплом аларлар, анаң ӱгредігнең узарадарлар алай ба тоғыс тілирлер. Чахсы орын таап алар ӱчӱн постың теория пілізін, узын практикада паза аймах марығларда турыстығ кӧзіт пирерге кирек. Пу фестиваль андағ оңдайларның пірсі. Чарғыҷылар паза студенттер иң пастап хакас чонның ас-тамаанаң танысханнар. Олар талғанның потхыны, ідӧк ханны, соох таа полза, хынып чееннер. Ирбен от чейін чапсып іскеннер. Хакас хыстар марығға чахсы тимнен салтырлар. Оларның хара торғы часхан столы уғаа пай паза сіліг кӧрінген. Пісте фестиваль полча «Национальная кухня». Мин презентовать полғам тадар кухня. И пызырғам потхы, хан из деревни, аалда привезли. И ещё талған. Таджик чонның тӧлі ӧӧн ас-тамахты, пловты, тимнеп салған, аалҷыларны аннаң сыйлаан. Хости хырғыс хызы азыраҷаң кибірлерні чоохтаан. Ас-тамах фестиваліне прай 11 аймах чонның ас-тамаа сығарылған. Мында Россиядағы, Ортын Азиядағы паза телекейдегі кухняны кӧрерге киліскен.